Ansi pherangke bitung atum aphan nelitum KATSSA hamphang asong pen nanglitum aphan kiru pilo, nanglitum apor homoi kachiti pen nelitum asai hem along an nangkahumri thek apot, nelitum nanglitum aphan lapen solangdo Karbi arat atum aphan sitame nelitum KATSSA hamphang asong pen Karbi Anglong arat aphan isi hini abirta kepachethak mate itum tame lamthe isi hini kachepaklang nihanglo. Alamthe abangke lapu helo, ilitum Karbi Anglong along ke apor lapen ahomoi kaitame suluk sedak si dolo. Lapen Karbi Anglong along ke ilitum akhei methang alongri lo Karbi Anglong pu. Karbi Anglong pu along kedo ilitum ke Karbi akhei do. Emethang alongri lo, emethang ahem, ahem arit lo. Ilitum ke Karbi Anglong pen anpar ke emethang akaprek anglong ta avelo, kaprek adim ta avelo. Lason thakthaksi non abangke det longri arluk. Kaike apor sitame methang akhei pen batdet, pona mana, parok, ahom, kebe keche aso arideng pen arni parpe ajo parpe pen ilitum bang akhei along abatai batai aphong aphong Karbi atum katherak donang, ereng ahu keso donang. Ilitum si bang ahem kachudodun, ilitum si parok kona ahem, abagali, halwa kedodun ason bang si ketur kesak, kedong kisi. Lasi chetherak ta meme, chingjinso ta meme. Lapen chethandet ningjedet sitame ilitum methang angbong si kisuman lapen penang an alam ke kecheruplok dokok. Bonsitame pini nelitum KATSSA hamphang asong pen non apor chiklo jon ta avelang puthot Karbi atum bang akhei arideng pen areng ahu so nanglelo. Labangso aghotona abangke patuve lo. Dak Karbi Anglong, Diphu headquarter, Diphu ahithi angbong amat hadak akulat kachobi ahemphu lake parok lo, Miya pulo, Muslim lo, Karbi abangke hadak kenam keretji pura damlo, labangso kedam pen ajok. Kopine latum ador adam kachi-un-e, ba kopine kachingki kachethan kachetonte asap kedo pen ajok. Karbi aphan hala kulat ahemphu pu nangkoklo. Kulat ahemphu abang alangli risim otsi nopak pen alangliphan kepithi lotji aphan an alanglitum attempt lo, attempt to murder lo. Etam non tame alangli achethe aphan sinsinsi doctor atum si langbomlang, kosonsi nelitum tame birta longlo lapen humri damlo. Lasi ningduk alam Karbi Anglong solangdo arat aphan kapachini thu kangtung lapen nelitum ahin pen sitame lamthe isivet sitame labangso ning isi lapen nelitum kacherok tok kedun nangji apor si nanglerok chenam. Lasi batai batai lo nelitum KATSSA hamphang asong thangnat akethek akachini kave sitame Council aphan aphong aphong abatai abatai, arni arni, achiklo achiklo, ningkan ningkan lo kachipu. Non tribal atum aphan beha bepar, choyor cholang ahin, trading license abangke lang tarlip peme nangji pusi nelitum kedamtang 2024 April achiklo along tame taxation a-department atum aphan Joint Secretary arideng labangso pinpur alo pilo. Haladak nelitum kejongdun abangke lapu helo, KATSSA hamphang asong pen kejongdun abangke ladak non tribal atum aphan jongsi tribal area along choki chokam amo lapen chojor cholang amo trading license kipi un a-norms do pute pinon, bonsitame kipi unji ajakong ave pulo tangte latum aphan pipedet nangpo, ington nangpo, lapen kipitang an sitame kangthanji a-rights do lapu tangte alanglitum a-rights chelangsi Constitution lapen dak ketokdak Council kachija aron ateng pen chelangsi kipitang a-trading license atum an tame non-tribal atum aphan ke ingthan nangpo pu abangsi nelitum halaso along ta jongdunlo. Lapen kethom abang ke ajo nerlo angtan pen kevang Bihar, Rajasthan, Bengal pen kevang atum, latum aning hang aling si vanglo. Lasi labangso parok ahom kona mana aso Karbi Anglong ilitum protected area, ilitum Sixth Schedule area along nangkelut pen aning hang aling keklem kedam apotsi labang ke khang nangpo. Kekhang nangji abidi kosonlo lapu tangte ILP abang ke implement vek nangpo, Council atum abatai batai lo kipu, abatai batai lo nelitum kachiningri, abatai batai lo lo ta kethondam. Bonsitame alanglitum labangso karjulongle kelang apor kave ketheklongle asonsi pemandet. Sitame don atum, penang an Karbi arat atum abang matha tahai. Song atum aning hang aling si Council aphan ta aman pipe. Dabi varet, jong varet, sorsar varet pusi nangmatha tahai nelitum aphan sitame. Sitame nelitum bihek, sitame nelitum lasi study lo, lasi nelitum langlo, nelitum ta theklonglo. Karbi Anglong ke bang akhei si jakong nangchepherang tanglo. Langdam lonang kedamtang an angbong pen. Longle phelang alam ke lake nelitum alongle phelanglo pu ajoine. Kedamtang ta Karbi atum si areng ahu keso avi tingjetlo. Rat thurpaklo. Lake netum alongle lo, Karbi Anglong longle, nangtum aron re pen nangkedo, labangso alongle phelang ke dak netum nangtum cherai longle pu kipu pen ajok lata ereng ahu solo. Lapen aningkan abang tengne thudetlo, labangso Diphu ahithi along mathakthak. Main market along mathakthak labangso alang ok abang ke pini le kecheng lapu kalidetlo, atumi le kecheng lapu kalidetlo. Halaso ahut ta labangso Miya, labangso Muslim atum ajoine. Halabangso ta labangso ghotona nangdolo, Karbi atum si areng nangsolo. Pini lethot sitame labangso bazar emethang ahem thiko, emethang apodang thumsi, lake nehemlo, dak ne kutlo pu kipu ajoine. Halabang bang nopak humloksi ilitum methang aso Karbi aphan ke bang ninghang tik ajakong dotik si thulo. Alangli non kithi kerengji along chiduk pulo tangte ilitum ajakong horang ke konatlo? Lapen Karbi emethang alongri longpat, ili ehem thikup along konatlo ilitum kechipechongpo? Labangso alam mathasi Council atum aphan nelitum batai batai, aphong aphong sodak pen kachiningri abang ke, Council atum labangso aron thik nangpo, aron kethik pensi parok ahom konam mana aphan ta itum khang unpo. Lapen latum aphan sitame dabi unpo. Lapen latum aphan sitame kiplung nangji avarsai dokok pote plung unpo. Aron pen pite un-e pu ajoine abangsi nelitum labangso aron tokjir pen a-section an tame nelitum pebon unsi kachini an pen. Halangtum ta kechelang, labangso kachelang pen keklem joikeji aphan nelitum labangso a-section mokha ta tokdun pajirmilo. Pini lapuson athak si Council atum ahokpet rat aphan kamatha ra klem asonte, pini Karbi atum aphong aphong abatai batai bang arideng pen therak nangne, ingring nangne, ereng huso jokloji apotlo. Nelitum kejong abang ke. Lasi non apor abang ke Council atum aphan nelitum kasorsar lapu kalilo. Setame klem nangpo. Klem nangpo jongsi Karbi arat aphan akeraikomji pute ilitum ke council ajakong pen chot. Pini rat thurpak bang ta nokpak pensi kethu apot pu nokpak rongrang abang ke lapuson ke aron kalidet pu ajoine. Seta pini Karbi Anglong along ke itum headquarter lo, Karbi Anglong along ke asohor pilo, ladak si abatai batai Karbi atum bang arideng ikardep, ikitur, ikisak, non ke nokpak pen ikithu kithak an angdeng nangleroklo. Pute ilitum imek kecharji Karbi pu konatsi ilitum inghu pen kebara lamthe kachepaklangji konatlo ilitum aphan ekedolang. Lasi council atum aphan si nelitum ke jasemet choningrilo. Pini lake song do-an chingrumsi dharna nangdolo. Song do-an si KSA pupe, KYA pupe, KATSSA pupe, lapen do-an hamphang asong pupe si Karbi pu kachingrumsi kachesong nangpangchenglo. Tangte labangso kachesong ke non la inunat tong ilitum lapuson phochot pu putong ilitum Karbi solangdo Karbi arat atum matha nangpo ma. Pini rat atum song do-an chingrumsi kechokche abangphu aphan nepnai, kechokche abangphu kethuvek abangphu aphan tame phatek bengnai, bengthotpo. Sitame itum a-Karbi, ilitum a-Karbi pu, ilitum a-Karbi pu aman abang ke nang-ingbotanglo. Ante labangso ilitum kadabi ke labangso aman abang ke nangchiplengthulang ma Karbi pu. Baha achar achar parok konat mana aso an ke ba ekangnek choi si dopo la. Ta ilitum ke ivi iphik likri libor pensi ilitum mekri meklang pensi dona. Tangte ilitum aman kedam ke aman chelong lang ma. Pidap apor keso aphan abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM abang si kachelangji aphan alangli ning keme pen rapdunlo. Laso abang ke nelitum ta chorolo. Lake si atangka pusi alangtum pen pulo, pilo, pijirlo, kurvangthu alangtum aphan pijirlo. Sitame lake si kepi pen Karbi pu atum inut akurja itum aphan ilangplot, ilangrop, idong rop rop pen majok aphan ta, council aphan ta pherere, Karbi Anglong a police army aphan pherere, SP DC aphan pherere pin, ingringre pin. Diphu ahithi market along, bajar along ma nokpak rungham a-Karbi aphan kechor aman chelong lang ma ilitum. Longji lang ma, council atum mathatha, kethe keding atum. Lake isi hini kepi pen Karbi atum aphan bang nangkelangrem, nangkepherere, nangkenekchoi aman chiplengthu alang ma. Nelitum ahin pen labangso alam arju nangkok. Lasi nelitum ahin pen kepu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong lapen Karbi arat aphan, Karbi hamphang aphan, Karbi aman jongsi raikomji ili pu tangte aron abang si thik nangpo. La inut akurja pen, la inut aphan jail bengthok pen le kechongji kali. Nelitum aning kehang ateng abang ke. Lapusonsi alangtum chiya bompo, lapusonsi aning chiber bompo. Halaso akurja aning ke, amuka halaso Muslim aning ke, inut Karbi aphan thu ak ak, Diphu ahithi along, headquarter along ma arjap lunsi, nokpak kereng ak pen kethu, parjap lunsi pakrep thor. Kithi kereng along la aphan pakisin un. Hala aphan ethang bi thekthe ke, itum ta nonke chisong nangpo. Halaso avi angthin si la parok konat ma atum anke labangso aning angthin si latum ke chithappo. Lasi Karbi Anglong, solangdo Karbi, ilitum Karbi akhei aphan ke, kephere meme angthek, kephere meme angdeng, kephere meme ang-ang si nangleroklo pini arni abang ke. Laso apotsi labangso kephere meme ang-ang pen kechipejokji abang ke, jakong kedo ke, ilitum ke council along anvetlo. Council pen labangso aron thengoi. Anchot alangli council atum thikvek nangpo. Athe council atum, taxation department atum mata, labangso akulat kedam ke Bokajan along ke, alanglitum ta uniform chingthang peme, alanglitum duty kedam pensi, Bokajan along ke alanglitum department atum asi taxation department atum ke areng ahu keso dam nanglo. Alanglitum aphan achoi aperi nang-ingsek dunlo. Te council atum pi apotsi dojoi. Si council atum ta methang aron si ot un-elo ma? Council atum matha tahai, parok konat mana aphan an trading license ingthan-etlo tangte, council along amidu abang ke nangpi abang avedetpo, tax longledetpo, tax nangjumdetpo pu tong council atum matha thurong ma? Poisa tangka ajoine, tax ajoine, midu nangkomdet nangpo ajoine si parok ahom aphan nanglitum keraikom isi nanglitum license pirep ma? Halabangso abang ke karju nangji dokok. Lapen non apor ke Karbi Anglong, ilitum so Karbi atum ta kachirok tok nangji, kedo apor nangle rok abang ke. Lapusi nelitum rui lethot lethotlo, taxation department atum prapjin pen, lapen Karbi Anglong CEM akehai amat thurplut ra, Karbi Anglong taxation department jakong chepherang noi. Trading license aron lang peme noi. Kangthan nangji le pu tangte mane amumchom, mane a-Bihari, komane Marwari arje abang langledet nangpo. Khei aphan pethetha. Pini kesung abang, lake si pidamlo, si chelang longpo. Bonta alangli keso medet ta pipone, alangli aphu aphan, aphu alongsi labangso mumchom abang ke chorludut chorbokbok den. Se kelang pen achethe jeng nangdochit, alangli kai along, labangso kai ateng amang ajakong kurang charjap theklang ma, kamjam choklem theklang ma? Hala ta ilitum ke matha nangkok. Lapusi council atum abang ke ahokpet jakong non apor abang ke lainut amia kechokche ajoine non abang ke non tribal atum aphan an labangso trading license ingthan nangpo, East West Karbi Anglong lapen aron ateng pen lang pensi labangso parok ahom atum abang ke pachoklem long nangpo pu abangsi nelitum abang ke kepudun sodak pen kepudun kangtung abang ke. Lasi pini abatai abatai pi apotlo ilitum Karbi atum asongja atum mat abelo nangkedunpo. Areng keso atum si kechokche pu tong nanglitum kepupo ma? Nangkechu abang, hala nangkechu abang ke mesenlo pu tong pupo ma? Lasi aron thekthe pen rat atum charjap long ke lapusonsi ghotona bompo, lapusonsi chethu chethat bompo. Athe non ke nang monit nangkechan apor. Aron pen le ilitum pupe, aron pen le chedan imove. Council atum non tribal aphan rat atum ta kachesongji ajakong hatiar nangpipe. Le pu jakong orang nangthurplutsi. Non ason dak thak. Pini ke bangsi pholo, pini ke KSA along keklem. Ai hi asam ho si alangli pini ghotona pholo. Kesung pholo. Penap neli phopo, penap ke nangli pai phopo. Lasi kesung hala ilitum aphan, non tribal atum, tribe ilitum Karbi aphan nangke-attack ave. Atovar si prekjam prekjam pensi itum aphan attack lo. Mane ke nopak rungham haihe adim ke poisa tangka pensi itum aphan inam detlo. Lata itum aphan nangkepavirlo. Mane abang ke adom pen, mane abang ke police army ajakong ke-en pen ilitum aphan lapusonsi khei aphan nangberbomlo. Ahokpet labang ke ilitum ke khei kevir angtheklo. Lake rat atum chiroktok nangpo. Lasi nelitum ison kaita kepuver abang ke longle phelang. Lapen ilitum labangso chuki chukam amo abang ke ilitum akut pekpedet nangji. Pini ke alangtum kecho akasu ke council pensi pidet mati. Council pen kepidet ajoine labangso akasu Karbi atum ke nang dak ke chokche pu kipu dam adim ke, anvan si kesak dam apotsi pini ke Karbi aphan lapuson apran ke-endetji angdeng ansi nangleroklo. Si council atum abang lang peme nangji, athe lake rat atum lapusonsi nangli rat aso atum. Karbi Anglong Autonomous Council lapen kethe keding ladak EM, CEM, MLA, MP atum, nanglitum lake lamso pu mathathe ra, pini penap apor amat chingvai serang. Kopilo Karbi akhei aphan itum ingtangkring apai kangpai piji ke? Kopilo ilitum council pen jakong chepherang ra methang akhei aso, methang Karbi atum aphan kerai thip ajakong kedoji, halabang le chingvai non. Pini lainoi ada parok aphan nep nangji pu ma nep dam chek pen jail beng chok. Penap penap dik ke bang ke, parok an ke chelang de bang ke cherap cherapji. A case ke dokokpo. Bail endetpo. Te bail ke endi ta aron do. Enlong. Bang kejui phoi pu thakthak. Bang imek angden si nangjui phoi lipo. Ketherak nangkesun nang ili. Lasi jail ta beng nangji, adai en nangpo. La adai enri pule nelitum pu kali, adai envek nangpo. Labangso akulat, labangso aparok adukan bang ke cancel vek nangpo. Sitame kedamtang Sri Mongol ason athak lapen Roy Bakery ason athak, lapuson bang ke council atum vi-ikri. Nanglitum rat hulusu doji pu ma alomso hopta isi hini pasangkok ma aphi khuli thuang. Halason abang ke komatlo Karbi amang kachiyong council pen. Rat kali, rat ke kachitu do, rat ke peng do. Patovi apor sitame nelitum Lumbajong KATSSA a president he amatsi hadak kephodun chenglo. Athe hadak KSA pu alam vangve, KSYC pu alam vangve, lapen KYA pu alam vangve, KATSSA pu alam vangve, Karbi pu kesung kephosi itum ta cherap chetulo. Lasi isi rat atum aphan lapen council atum aphan chupu kangtung abang ke don atum. Hamphang asong atum than bang bete hangjo pu. Ta hamphang asong rat atum monthi pemetha, nelitum ke bulldozer ason ta phak anve. Bulldozer, JCB, JCB bulldozer ason. Hala habit haram, inglong arlok tovar avepin ke OD agari padamno. EM CEM agari non pangplongdung titi agari damno. Kopi pen lo kepatong paprangji ke bulldozer. Ingsu arhang, arleng arlok abang ke bulldozer pen sunti tovar semarpo, tovar selampo. Mo pokar asa ithinglo pote bulldozer dun longle. Ate bulldozer adang ke hala ingchin ajan mati. Pokar asa ta phuklabi. Aphi ke methang ke selam vek atovar na chidun longle. Lapuson thakthak si kesung ahut pulo tangte ajat le punon ta song atum si thurpak Karbi Anglong ke. Mo kachiningri abang ke. Mane kesung lo pute Karbi Anglong along song do-an, song aphan bikok ra politician atum do-an, political party do-an, council atum keja atum an chingrum paprangsi, aron thiksi, laso atengsi klem paprang nangji, rat akesung lo pute latum si thur paprang nangji. Nelitum ahin pen kachiningri abang ke. Lapusi ilitum tribal to non-tribal jitu trading license ke Meghalaya along hala the United Khasi Jaintia Hills District Trading License by Non-Tribal Regulation 1954. Halatum ke bang che-implement tanglo. Haladak ke ningkan pharo le do parok sitame hadak ke parok amen pen bang trading license pipe. Ko mane Khasi, mane Garo amen si trading license amen doji. Halatum andar abang chongdak mane Bagali, ba Halua, chongdat duntik chongdat longpo. Ta ahemphu kali. Karbi Anglong ta lapuson athak charli duntha, lason implement non pu abangsi nelitum chuning, 2024 April achiklo tame lapuson athak implement noi pu abangsi nelitum ta council aphan kachukru. Halason lapuson klem asonte non abatai abatai repeated lapuson akesung ke rat along vangve. Bang ko-an Karbi arat akesung si ante song atum ko-an lo karjap dunpo ke, ko-an lo kachisorsar po ke. Lasi ingsamjin pen aron do pusi aron nangkethik pi dokok pusi council ke methang lo ti. Pini CEM ke Mungchom akhei kali mati. Pini labangso CEM ke Bihari akhei kali mati. Pini laso CEM ke Bengali akhei kali mati. Pini CEM ke itum Karbi a CEM lake. Karbi akhei a CEM. Karbi Anglong a CEM. MP ta itum Karbi Anglong a Karbi Tisso asangho. Itum MP sir ke Karbi. Lapen ladak MLA ta ke-ongdung, ake-ong buchot ke ilitum Karbi. Ronghang, Teron, lapuson akur, kote Karbi lo mati. Karbi si ke-ong lo ke, Karbi atum si itum council kechari ke. Pi apotlo ante abatai abatai akesung. Longle phelang ahin pen pini lapu-an angdeng. Lasi longle phelang ta kepek ta itum isi kethedung akabhur lo. Longle le phelang jongsi kepeklo pote, ilitum chuki chukam amo ke lake nangchibohong vekpo. A-right si kepikok ajoine apotsi lake itum plung un-e. Lasi trading license abang pipedet nangji. Athe lake Karbi Anglong arat atum apuru aphandar lo, itum rangtik mitik lo. Pini labangso arangtik mitik bang nangcherai ham ajoine si ilitum ke kachidorde lo. Pini labangso rangtik mitik ahemphu cheraidet ajoine si pini ke bang arideng ilitum si halwa dodun nangkoklo. Imethang alongri, imethang ahem alongsi ilitum si kachorek ason mandet. Chetherak meme. Det longri keja atum, asongja atum matha peme nai. Pini nelitum aphan ninoi lak tahai. Council atum keklem kedam an tame itum tame ning aklong pensi dengdunlo. Lapen pini labangso akesung kepho kachesong atum aphan an sitame nelitum sitame ning aklong pensi kadokave labangso solangdo Karbi arat aphan itum isi ning isi, thin isi do nang masi nelitum ta chekroidunlo. Bonsitame council atum kachelangvek nangji abang ke. Kedolang a-Karbi, kepho phelang Karbi atum anta kepepho jokplotji ajakong abang ke council arideng si do. Lasi pini mane anut kini keso le 10,000, lakh isi kipi, hala le solution kali. Ilitum kenangji abang ke Karbi atum ajakong. Methang ahem arit, methang chibuchi long nangji. Angtan pen kevang akhei kebe keche aso atum aphan ke itum alongri phelang along pachehemphu longri pu abangsi council atum aphan sodak pen itum kachiningri kangtung abang ke. Lahelo don atum, Karbi Anglong arat atum an sitame ilitum ning isi, ingthin isi kedo nangji abang ke. Lasi council atum sita matha pemenon. Jongsi nanglitum labangso rat aphan matha keklem pulote, rat atum ke nanglitum aphansi nangchelang pronglo, nanglitum nangke-polling si kadokave ta nanglitum aphansi akhalo, nanglitum aphansi ningthelo. Pini ke majok aphanta jong athai avelo. Majok aphanta pu athai avelo. Athe a-council along kangni kachepahemphu ke nanglitum pinak, nanglitum anchot. Komat aphanlo kachepulang ke. Lahelo lasi akaprek abang ke nelitum ta pudun thai avelo lasi trading license ahin abang ke council atum jitu nelitum lo kepitang do, lake nelitum kepejir damvek abang ke Joint Secretary lo, alangli men abang ke Ibon Teron, nelitum pini rat along sitame thandetpo, labangso alo ke hodai along ma alanglitum si, alongsi dolo, lapen labangso alam abang nelitum non prapjin pen nelitum kacha bitung chihumri damsi labangso trading license to non-tribal atum aphan koson a-section kopilo dak a-right aron kedo kave lake alangtum langsi kangthan nangji binong pute ingthan nangpo. Pilongle pute pipedet nangpo. Pilongle pu pidet lote kechok ke council lo mati di. Pilong pu jongsi do pulo tangte rat aphan thannon. Pilong jo punon. Pilongle pute pipedet nangpo. Lasi la parok ahom aphan kepangrum pensi council amedu kachepalongji pu abang ke lake khei kechijor asonsi mandet. Pini longle phelang kejor pensi council chepangchoji pulo tangte lake det longri kejor pinak, kejor avi mandetpo. Lapusi leader lapen Karbi asongjapo Karbi atum aphan aron apinpo si nelitum ke nanglitum aphan nangkachihoklo, nanglitum aphan nangkemanlo apotsi Karbi akhei kejokvan ajakong abangsi council atum chepherang nangpo pusi nelitum KATSSA hamphang asong pen sodak pen choningri dunlo, lahelo. Ave hospital along chetongdun long pusi pu, lasi kosonson nanglitum kethekdun long ateng pen? Kalanglo, tuve nelitum pu KYA finance secretary pen nelitum dodunveklo. Lapen hadak spot along tame dodunlo nelitum. Hadak isi manghumeme alam ketheklong abang dokok. Lasi non nelitum nanglitum aphan nangthan-ik alam abang ke. Je hadak a-spot along alangliphan, Inghi Sam aphan thengchokdet pen aphi sitame isi manghumeme alam abang ke menmen current punon light ahormu ta mepikla. Tar mane belek apirthe ahin abang ke sob current do sitame light karbor sitame la elong long a-spot along abang ke la unit kephovek a-spot along abang ke mane light ta ave thangta ave. Lasi isi nelitum kematha abang ke lason ma je latum kachepabin, kacherap, kachepatu ma pu ta matha. Ai son abang ke. Lasi laso alam si neli nangthan-ik alam nanglitum aphan ta, media atum aphan nangchehang nangcheparjulo lasi. Aru eson abang ke lapulo, hospital along abang ahoklo, nelitum doveklo hadak ta, nelitum receive dunveklo, un-an ke nelitum cherap chetudunlo hadak ta. Muthe hadak ta do kisuman amonit atum, ako belek asong atum nangchetongdun atum do, pen an atum dolo. Nelitum hadak sitame meet atuve nelitum media athengno tame nelitum chethan-unlo ya alam ta. Lasi non nelitum kemang dam abang ke lapulo, je fish market dei, ilitum Lang-ok abojar, abatai abatai, laso ahormu abang dobomlo. Aphrang ta Abdul Khaleque pu case ne pini hadak dolo mati laso alam abang dei. Laso ta lapu lapen pulo ingsamtanglo. Non ta laso case lapu Lang-ok abojar la same ajaga si dotanglo. Lasi non itum matha abang, itum matha abang ke aphrang phrang ke itum Arleng atum aphan lu-o pu nangpupu. Ahok le dei, lu-o, latum aphan ke hodai kok sitame kok bepar athekthe. Ba lahai pini choklem ethe. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.